Tuni-a i gen ding thu ahih leh pen bel, siavuan siamahte i lai-atte ka simna le a thugente uh tampi ka ngaih tak ciangin ah, hih pen bel, ka Zomipi a thei nai lote a dingin ah gen leng phattuamna a ngah om ding hi ve aw cih deihsakna tawh tuni-in ah tuate hong gen ka hi hi. In ah nau neihna tawh kisai ahih manin ah, nau neihna i cih pen, tu le ta i cih pen Pasian kiang pana hong pai hi. Hi mah ta se leh, mate, numeite pen i nau neihna a tuite a kah hun om in ah, tua a kah hun le pasalte a lungnuam hong kimuh tak ciangin ah, a kinei thei ahihna, mate, hiah siavuan siamahte at pen, hong gen ding hi. In ah nau neihna tawh kisai le bang hun ah nau nei, om khawm leng nau nei lo ding, tua le nin i cih bang maw? In ah bang hang nin pai man lo hih thu li teng tuni-in ah gen ding hi hang. In ah a thu nihna ah, bang hangin ah hih gen ding hong teel lai ka hiam cih leh nupi pawlkhat pen bel hih, bada hi biakna tawh kisai hangin zong nau a dal nuam lo om. Pawlkhatte pen zatui zaha zang nuam mah ta se leh a tanglek a sut ahi zong a hen ahi zongin maw, khat peuhpeuh tawh kilem lo in ah, tua panin ah a ci a na, pawlkhatte a nin paipai, pawlkhatte la pai vet lo cih le sa keu in ah lungtom, pumpi panin ah lungsim lawh in ah nupa omkhopna dongah nawngkaisak in ah nupa kikhenna nangawn piangsak ahih manin ah hih pen numei kia theih ding zong hi lo, pasal in zong theih ding hoihsa ka hih manin ah online panin ah mi tampi theih dingin ah hong hawmsawn ding hi cih gen nuam hang. Ok, tua ahih leh kipan ni maw. Hih pen bel, nau inn, naubual, naubu lim dan a kong suah hi in ah. Hih a pai phei pen bel a peng ci ding hi a, nautui a pai nading maw, in Kawlten, Kawlpau in hi leh bel a tamzaw in i theih ding ah, ta uh puin kici maw. In hih a beng pen hi leh bel nautui ci ni maw, nautui, numeite i nau neihna lung ci ding maw, nautui ci ding maw. Hi in ah, hih pen, a pang tuak ah khat tuak ah om maw. In ah tua ahih leh, in ah bang hun ah om khawm leng nau nei ding cih thu tawh gen masa ni maw. In ah numeite pen a tamzaw ni 28 ciang khatvei ta nin kinei in ah, pawlkhatte ni 3, ni 5, ni 6 zong hi thei, ni 7 zong hi thei in ah. Ciang pawlkhatte leuleu 28 ciang khatvei hi lo in ah, ni 30 ciang khatvei, ni 32 ciang khatvei zong om in ah. A hiang a tamzawte pen 28 tawh, i ciang 28 tawh tuni in gen ning. In ah, hiah, hih pen 28 maw. Kha khat ah 28, 98 days hi in ah. Tua hun ah pen bang hun in ah nau kinei hiam cih leh, hiah, numeite i nautui, naulung pen bel, hih kha khat, hih 28 ah nilaizang pen ah kha khat ah khatvei bek paikhia maw. Tua paikhiat hun pen hiah a laizang lian hi in ah, ni 14, hih pen 28 tawte hi in ah, pawlkhat 30 ahih leh 15 hi ding, 32 ahih leh 16 hong hi ding in ah, nin pongman a paite a ding hi leh tuat dan hong nop ding maw. In 14 ni ta in ah hih a nautui pen hong paikhia hi ve. Hong pai in ah hih teng ah hong om. Tua hong om ni lian leh hiah pasalte i naulung maw, hong suai ning ei. Pasalte i naulung pen hiah, hih a lu hi in ah, hiah a pum maw, a pum hi in ah, amau pen hih lai in ah mei nei se e maw. A lu a pum mei nei in ah, pasal numeite nautui hiah hong om laitak a pai toh ci ding maw, a cuai maw, a kah toh lian leh pasalte tawh i om khop khak a leh hih pen pasalte i van ci ni maw. I om tak ciang a pasalte i van pen hih ciang a hong om ci ni, hong om tak ciang a hiah naulungte pen hong kah ziahziah maw. Hong kah in ah koi ah hong kimu hiam cih leh, hiah hong kimu ahi ve maw, hiah hong kimu uh maw. Numeite i a tui, a lung le pasalte a pen hih teng ah, teng ah hong kimu uh maw. Hong kimu in ah, hong kimuh lian uh leh theksa a hong kipu lian uh in ah nau hong piang maw, nau hong piang in ah. Tua leh bang gen nuam hiam cih leh, pasalte i a tui khatvei om khop ciang in ah tan pawng, tan tampi tak naulung paikhia hi ci maw. In ah tua ahih manin ah, pasalte pen ciltang cidam ding kisam, a tui cidam ding kisam, naulung cidam ding kisam. Tua hang a nung lam a ka gengen ciltang cidam za, zatui ka gengen tua hi maw. In ah thupi mahmah na ciltang pan vua a tuite naulungte pen kithohkhia ziahziah hi ci zong maw gen nuam hang. Ok, tua ahih leh amau pen hih tengah hong om in a, hong kimuh lian uh tak ciang a nau hong piang maw, hong piang tak ciang a hiah tawmvei om in a, hiah hong pai kik uh maw, hiah hong pai in a, naubu hih takah hong om uh ahi ve. Hih takah hong om in a, tua pan a hong khang, hong khang, hong khang, hong khang in a nau hong piang in hiah kisuakkhia ci ni maw. In a, tua ahih leh nau neih ni pen thei lian hi ve. Ahi na, tua lo a pen i om khopkhop hang, nau lung bangzah bangzah a paikhiat hang hih nautui, nau lung pen hiah a na om kei leh a pa tawh pasal a tawh kimu ngei lo, i ciang nau nei ngei lo maw. In a, pawlkhatte om khawmkhawm napi in hih hun khawng tuak kha lo hi tam cih gen nuam hang. In hih i gen kawm in a bang gen nuam i hiam cih leh, pawlkhat tangvalte, nungakte tawh om khop tak ciang in a, khatvei khawng om khawm in nau nei ziau thei. Tua neih ciang a kei a hi kei teh khatvei tawh bang hang nau nei ding khawng ci in a, a tenpih nuam lo zong om ngei e maw, ken bang zong thei e. In a, tua pen ngaihsun le uh cin, hih numeite i hiah a nautui, a naulung a om ni lian le nang va ompih kha sese na hih ciang a, a pauh lian suak mawk e. Tua ahih manin a, khatvei om khop tawh nau a kinei hi. Numeite i naulung pen kha khat a khatvei bek a pai e maw. A laizang ni, a nin neih uh a laizang ni a pai ahih manin a, tua ni na tuak kha sese na hih ciang maw, a deih ta ding lah hampha, a deih lote a ding a lah sorry maw. Tua dan hi cih gen nuam hang. Tua leh nau neih theihna hih sangin a kician zaw in a bang gen nuam i hiam cih leh, hih pen 14 hi in a, a lang khen leng hiah maw. A lang khen le hang hiah, sagih, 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 sagih hi leh bang hi ding? Sagih mul li bangzah? 28 maw. Sagih mul li 28 hi in a, nau neih theihna a hahkat nuamte in a koi sungah hahkat ding hiam cih leh hiah maw, a vom tawh gim ding e. Hih 14 tawh a kina hih kal nih sungte ah hahkat le hang pen nau neih theihna hi a, nungtam in a, a penpen in a hih maw, hih 14 ni ah a laizang ah tam penpen hi cih gen nuam hang, nau neih theihna. Tua hi leh nau pen mate tabau ah ni tawh zatui zaha zat kul lo in a kidal nuamte a ding in a koi nite ah om khawm ding. Tua hi leh hiah en ni. Nin pai ma kal khat ni 7 le nin pai ma maw. Nin pai ma pen M ci ni maw. In a nin pai khit pen hiah K ci ni maw. Nin pai khit ni 7. Tua ciang nin pai ma le nin pai khit ah om khawm le pen bel nau nei vetvet lo ding, tua pen a ti cha maw. Hi cih gen nuam hang. Ahi zongin a, pasalte i lung pen numeite sangin in a hat zaw in a ni 3 bang nungta in a, gentehna in a, hih kiukiau khawng ah maw, hih kikal, hih kiukiau khawng ah na om kha vat le bel nei thei nei lo thei ahi hang, tua pen bel tua zong pen ti cha lo maw. Ahi zongin a hih kal masa, hih kikal ah na om khop limlim le bel nei lo ding hi cih tua a baih in maw, a ciapteh baih ding in a, tua pen tuni in a, a kigen nuam hi hang maw. Ok. Tua ahih leh tu in a, nin i cih koi panin hong pai hiam cih gen leuleu ni maw. I nin i cih pen bel, hiah gen ni. Numeite i, hih pen numeite i nautui maw, nautui pen hih takah hong om in a, pasal a tawh la kimu lo a hong om tak ciang maw. Pawlkhatte nau neih nading hiah a hen pawlkhat zong om, pawlkhatte a phiat ngiat zong om. Tua dan hi leh pen bangzah tak om khop hangin a, numei a tawh pasal a tawh kimu ngei lo ding, tuate zong nau nei lo. In a hiah, a hen a, a hen kei zongin a pasal tawh om khop loh ciang, pasal lung hong pai loh ciang, hih nau neihna tui pen hiah om, hiah hong pai, hiah hong pai tak ciang a, hiah hong pai ma sung, hiah hong kipat sungin a, nau om nading a pen i naubu in pen in a na lam na mai ve, i tissue te, i cell te pen hiah a sa a na om e maw, nau hong piang kha leh ciah sintin maw, ready sa ding a tissue te pen hiah a na kibawl va, in na lam na mu. Tua pen hih takah a pa a tawh la hong kimu lo ahih tak ciang a, a nautui kia pen hiah hong om in a, tua nau hong pian loh ciangin a si a hong pai khia gai e maw. Si a hong pai in a hihte pen hong kilakkhia, hong kihokkhia suak ve maw, hong kihokkhia in a, hih panin a si a hong pai in a, tua pen numeite i nin i cih tua hi ve. Tua hi ciang a khat veivei tak ciang a pen bangci, i si pen bel, sathem cih dan khong a pang pua cih khong a pa zong om kha thei maw, tua pen i nin neih dan, nin i cih koi pan a hong pai hiam cih maw. A pa tawh hong kimuh loh ciang hih nau inn ding a kilam khempeuh i tissue i sate ci mai ni maw, i sazangte pen si a hong paikhia hi cih gen nuam hang. Tua ahih leh bang hang nin pai man lo maw. nin pai a man loh pen kei i simna le kei ngaihna ciangciangah nam nih a om. Khat pen lungsim tawh kisai, khat pen pumpi. Tua le lungsim tawh kisai cih tak ciangin ah pawlkhatte pen lunggim lua maw, a lunggim lua, sum le pai hang maw, nupa vai maw, tate hang maw, thei lo. Pawlkhat khangnote zong a nu le pa hangah a lunggim zong om thei maw. Ina nupite bek a lunggim thei hi lo, khangnote zong a lunggim thei. Tua ahih manin ah lunggim luatna, lungkham luatna hangin ah lungsim tawh kisai a over mate pongman sangin ah dah zaw, nuam lo zaw, khat peuhpeuh a kikhel ciangin ah i nin pai pen man lo thei, zong zekai thei, zong manlang lo thei. Tua kisai a nihna pumpi tawh kisai ah pawlkhatte gawng nuam in ah a kasa exercise gym nasia pai lua. I cidamna tawh kituak pen ni khat a nai lang nai khat hi le hoih mahmah ta pongman maw nisim. A hang pawlkhatte week short nuam in ah nai li nai nga hi tua na ca pumpi in zo lo. Cang pawlkhatte pen nasep gim lua, a pumpi ngiat in zo lo gim lua maw. Cih dan tua lungsim le pumpi a pongman lo a mate ngaihsutna gimluatna ngom ciangin ah i ninte pen zekai thei, manlang thei hi cih a kigen nuam hi hang. Ina khat le khat nin pai hun pen a ni kibang lo thei maw, kibang le ni thum cih dan tan, kibang pen bel Pasian thupha tawh ka nungak a kipan tu dong pen ka nin pai pen man setset, man setset e maw. In tua zong lungdam huai ina a zenzen ina nin pai man lo na om zenzen uh le zong hi USA te bawl maw, hi aloe vera lingdawng tawh kibawl Forever Berry Nectar na ne leu cin pen bel i nin pai kuan cianga tai na theite khong pen hi dawn leng. Hi a tissue te pen a veka a nin a kisam lo te pen ong pai khesak e. Tua cianga senpi mahmah maw. Pawlkhatte pen hi a veka pai khe ding khong pai khe lo cih dan khong om tak ciang a tai zong a na pha deuh zong om maw. Tua ciang nek a kidop zawh loh mana zong a na zong om ina tuate khempeuh hi in ong huh thei hi cih zong gen nuam hang. Tua ciangin ah nupite naubu cidam nuam, hormone balance sak nuam, tua kiciang zun tawh kisai zun ip thei lo buaina omte na maw. A tise in bel gen nawn kei ni hi, numeite a dingin ah thaza hoih mahmah maw. Zun ip zo lote, naubu tawh kisai hormone balance lote. Ciang hi pen ciltang cidam za i cihcih maw. Ina ciltang ci ung dam le a tui ung cidam ding, a tui ung cidam le nau lung cidam ding maw. Tua le zun ip zo lo zun tawh kisai hi na. Hi pen leuleu ciangin ah nupa kilemza i cih maw. Nupa kilemza hi na sex lam tawh kisai utna lungsim om lote khong maw. Ina kum tamte cih khong ahi kei le kum tam ta kei le ut lote kei bang hi ne e, hi ka nek ciang bel ka lawmpa a nui zo ai ve. Ta hi na, hi pasalte a ciltang cidam za pen bel hi thei le kum 40 kum 50 te ne den le ni khat tang nih ta ne den le zun tawh buaina cih khong si ceih mate hi, pasalte i buai theihna tuamtuamte om lo ding hi cih maw a lai-ah ka sin ngiat uh hi na. A lim pen bel hi teng hi gai maw, hi teng hi. Ina, a theih beh nopten zong ong dong un la, tua ciang a ti se a, a detail a ka genna video te zong na ngai kik un cih gen nuam hang. Tuni a i gen thu ahih leh mate, nau bang hun tengin a omkhawm leng nau kinei ding a, bang hun tengin a omkhawm kei leng nau kinei lo ding cih pen, cit siavuan pilna, leitung pilna lamte i gente kong gen sawn hi. Ina, tua khit tak ciangin a nin koi danin a ong paikhia, koi ci le nin pai man lo ci i genna tungtawn in a thei nai lote a dingin a phattuamna i ngah nadingin a lunggulh ing. Tua khit tak ciangin a pawlkhat in maw, ong dong e, ong dong in a, tua pen bang hiam cih leh, siamah kei maw ta thum bang nei khin e, ahi hang tua a tui pai cih pen khat vei zong feel ngei keng. A tui pai lo a koi dan a nau kinei a le lamdang tak ei ong ci e maw. Tua dan, tuate a dingin a maw khat tang sin pia zo lo kai ciang hi pan ong gen ni la. Tun den a i gen mate hiah, numeite a tui a pai man a nau a kinei hi lo. Numeite pen hi a tui maw, hi i ta uh, ei i ta uh le pasalte i hi nau lung ong kimuh ciang nau a kinei maw. Tua hi ciangin a pasalte ong gen nuam ing. Ta thum le li nga 10 na nei hangin a nang pen pasal pi ta hi taktak nai lo ei ve maw, a utte heh phamawh lo. Ina, na zi in a tui pai lam a thei ngei hiam? Na zi in hih nu le pa omkhopna a nop taktak, a thut a theih, nop taktak kei van le lei kimuai a cihte na khansa sak zo hiam? Tua dan a na feel sak zawh kian nang pen pasal pi ta taktak hi nai lo na hi ciang, na zi pen tua dan a hih theih ding na huh in maw, khat le khat zum lo in a na kipun len un maw. Tua dan hi leh numei ta pen a tui pai ngei kei leh pen hih pen ong keu e. No, hih pan a na om khoppih den tak ciang a pen keu ai ciang a sawt ciang na a thak lopi i khuatkhuat ciang nai cia heh ei ciangah ut ten ong tuan nuam, ut ciang kileh ngan, ut ciang ka lu na i ta cing kei ci ngian a kizongzong pen no hih noptaka pai theihna dia no pen suaisang zo lo hi ziau a toma. Tua hi ciangah nupa hi ta i tak ciangah kigen ding, ong tua ci o ci gen ding inah, a thuk zaw in bel khat vei ciang hi tawh kisai gen ding, tua pen bel follower te et ding bek a koih ding, bang hang ci leh mi khempeuh et ding a koih leng i thu tam lua e maw, follower te et ding bek a koih ding, tua hi kei a leh top fan te et ding bek a koih ding hi nupa omkhop zia a ti se a koi teng lawng leu cin a thuet theih khansa ding koi cih cih gen nuam hang inah pasalte mate. Pasalte in zong nau deihte in bang hun a om khawm ding cih thei ni la, nau dal nuamte in zong bang hun a om khawm ding cih numeite bekin thei ni na, no ompih zau lo cin a deih a la nuam nai lo no le nei veve ding, tua hi ciangin ah nupa theih khop kul hi cih maw. Tua tuni in ah ken ong gen phapha hi ngei maw, kihopsotna sharing hi ei. Inah tuna hunte zong ong cing maw, kei zong vai tampi tak nei kai tak cianga hiah ka ta zong ihmaw i cia tua hang kei nak pau ngam lo e maw. Inah tua teng ong gen hi ngei leh.